Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pen Drugs Free Assam pu athe enponsi state adangpi along drugs kiri kakhuruk asai kedeng asonsi Karbi Anglong district along ta raikom saikhi atum dode sangse pen kiri kakhuruk asai dengbomlo. Lapen nep ta neplo. Laso along ke-ongdung abangphu bangphi atum raikom saikhi arideng chingnanglo. Bonta kepon atum non pu anta kangtonji aphan abangke thekponlongle pinlang. Lasonsi Arkoi niphai 17 ajo ajirlo porphai 1 malom joijoi pen birta kelong ajok Khatkhati SBI athengno along tovarpi kiri kakhuruk asai dengponlo. Ketonbom apor ahut adap porphai 2 ra achitim malom MZ083546 ihum Manipur pen kevang atruck along kiri kakhurukdun ahut 115 sabon ahom pen kethapvet kadokave 2 ra gram 600 honthe meme heroin longpon. Bangso ahut bang hini abangphu aphan nep ingnangponchek. Kachingnangchek atum lake Manipur Kakching District arlo kedo Kakching Police Station kaparlo Sora Mamang Leikai arong amekar Ajmal asopo Amir Hussain arta ningkan 22 lapen Alauddin asopo Salau Rehman arta ningkan 32 pusi pangdakpon. Kachingnangchek Amir Hussain abangke raikom saikhi arideng pen kekaji aphan bor-i. Bangso ahut raikom saikhi atum pen jaini hele ke-apdun pen ajok akeng along hele amu roklok pen ajok areng ahu sonangkoklo. Bonta areng keso abangphu Amir Hussain aphan Bokajan PHC along an ponsi se langponlo. Bangso aphi Bokajan PHC along pen Diphu Medical College along an se kelang pameji aphan pale damlo pusi ningjepon. বিৰুদ্ধে কঠোৰ হৈছে অসম আৰক্ষী। যোৱাকালি আকৌ এটা এনকাউণ্টাৰ, কি ক'ব? যোৱা ৰাতি আমাৰ এটা স্পেচিফিক ইনফৰমেশ্যন আছিলে কি মণিপুৰৰ পৰা এখন ট্ৰাকত huge consignment drugs আহিছে। তো সেইমৰ্মে আমাৰ অ চি খটখটি ৰাজু দুৱৰা আৰু ষ্টাফ ৰাজীৱ বৰা, তেওঁলোক ইয়াত নাকা এটা ছেট আপ কৰে আৰু প্ৰায় 2:30 মানত এখন মিজোৰাম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ গাড়ী MZ083546 এখন ট্ৰাক হয়, ট্ৰাকটো ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হয় আৰু থৰো চাৰ্চ কৰোঁতে কেবিনৰ ভিতৰত 115টা চাবোন বাকচ পোৱা গৈছে, য'ত আপোনাৰ 1.6 kg approximately heroin মজুত আছিলে। এই সংক্ৰান্তে আমি দুজন মানুহ আটক কৰিছোঁ, এজনৰ নাম আমিৰ হুছেইন আৰু এজনৰ নাম চালাউ ৰহমান। দুয়োজন কাকচিং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হয়, মণিপুৰৰ বাসিন্দা। আচ্ছা, এনকাউণ্টাৰ হ'ল, কেনেকে কৰিলে, কিহৰ কাৰণে কৰিবলগীয়া হ'ল? As per preliminary interrogation, কনচাইনমেণ্টটো আমাৰ যোনকেইটা চেক পোষ্ট আছে বোকাজানৰ, এইটো চেক পোষ্টটো পাৰ হৈ পিনে নেশ্যনেল হাইৱে দিয়াৰ কথা আছিলে। তো সেই মৰ্মে আমিৰ হুছেইন বোলা মানুহজনে আমাক স্পটটো দেখাব নিছিলে। তেখেতে ৰাস্তাত অলপ মানে আনইজি ফিল কৰিলে, বমিটিং কৰোঁ বুলি ক'লে। তো আমি যেতিয়াই গাড়ীৰ পৰা নামাওঁ, আমাৰ ষ্টাফক ধাক্কা দি পিনে পলাবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে আৰু আমি দুই ৰাউণ্ড ভৰিত গুলী মাৰিছোঁ, য'ত এটা ৰাউণ্ড তেওঁৰ ভৰিত লাগি ইনজুৰি হৈছে আৰু তেওঁক এতিয়া আমি ডিফু civil hospital shift কৰিছোঁ। Kenep ponlongtang raki ahormu do-an kelang chari pameji aphan pura Bokajan SDPO John Das APS aridengsi pale damlo. Bangso kiri kakhuruk asai kedeng ahut Bokajan OC Moblik Brahma pen danglok raikom saikhi klembangphu atum cherap chetodun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Now.